video kali ini aku mau ngebuat ABC Squishy Tag credit by siapa aja yang sudah ngebuat ini. So ini aku nggak bermaksud pamer atau apa. Aku mau bikin video aja soalnya aku nggak pernah bikin video sudah 6 bulan yang lalu kalau nggak salah ya guys. Aku makan ya, So let's get started. Yang A aku nggak punya, jadi aku bakal gigit panda toast. Dan ini ke slow rising. Aku bakal gigit 10 detik. Gak ada rasanya. Next buat yang B, aku pakai bowl. Buat yang C, aku pakai cake roll. Ini gak slow. Next buat yang D, aku pakai donat. Ini pink donat. Buat yang E, aku pakai emoticon lemon. Enggak seluruhnya. Buat yang F, aku pakai fat cat. Dan ini udah kotor banget dan ini kayak udah mau copot. Next, buat yang G, aku pakai gouda sama onigiri. Gas fluorescent agak hard. Next, buat yang H, maaf kalau agak bit lagi. Buat yang H, aku pakai hotdog. I, aku nggak punya, jadi aku bakal gigit squishy. Udah asem sama. tuh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gak ada rasanya. Buat yang C, aku kayaknya agak sedikit cheating, but jumbo hotdog. Maaf kalau cheating ya. Buat yang K, aku pakai Capybara Shanditan Bun. Ini punya aku. Ini udah kayak gini. Buat yang L, aku pakai lemon. Ini yang enak kan lemon. Ini wanginya nggak enak banget, aku nggak terlalu suka. Buat yang M, aku nggak punya, jadi aku bakal gigit squishy ini. By the way, maaf banget kalau berisik karena aku lagi di luar. Buat yang N, aku nggak punya, jadi aku bakal gigit donat. Next buat O, aku pakai onigiri. Ini udah tamat. Cuma aku ambil karena onigirinya. Next buat yang P, aku pakai pandagan. Ini jumbo pandagan. Ini susunya copot. Sebentar akan beri. Ini ada keychainnya sama ada tagnya. Ini homemade tagnya. Musim ini seru banget. Ini come out. Buat yang Q, pasti aku nggak punya, jadi aku bakal gigit squishy roll moving hamburger. Gimana ya? Buat yang R, aku pakai relaxona. Ini enggak.
alcoholic and berkara. Buat yang es aku pakai strawberry. Ini Modern Garden strawberry. Cuma aku ambil nama strawberry aja. Ini snow. Buat yang teh aku nggak punya, jadi aku bakal bikin squishy bowl special. Gak ada rasanya. Buat yang aku juga nggak punya, jadi aku bakal bikin squishy ice cream popsicle. Ini ada 2 tag. Oke, aku bikin. Ini ada habis. Aku buang dulu. Buat yang V atau V, aku nggak punya. Aku bakal beli sushi. Asam tuh. Buat yang W sama X, aku nggak punya, jadi aku bakal bikin squishy Hello Kitty Steamban or Bird Head. Buat yang Y, aku nggak terlalu, aku cheating atau enggak, aku pernah lihat YouTubers itu buat Y, yellow crystal. Aku nggak tahu ini cheating atau enggak. Ini heart. Buat yang Z, artinya jadi aku bakal bikin ini. Udah banyak lagi. So itu dia my ABC squishy chat dan aku udah bermaksud pamer atau sombong. Ini aku bikin video karena aku nggak bikin video sudah beberapa bulan itu. Maaf banget aku nggak bikin video dan maaf banget video ini agak jelek soalnya ini pertama kali aku bikin video squishy. So don't forget to like, comment, share dan subscribe. Dan juga jangan lupa follow Instagram aku, namanya @deva_store, dan itu ada slime dan sushi. Oke? So bye.